O hani bwsarok, o bubagrani bagwi Tiprasa lukurok, o hani bwsarok belaino mokolni muktwi kuplung wnglaijak bubagra sak hamya hinwi khnama bai. O bubagra sak hamya hinwi khnama bai tamo wngkha tini chini bupha hinjaknai. O bubagra simi se chini Tiprasarokno mwthangwi mansinai. Mwthangnani lama phunuk phuru hinkhe chini bubagra hinjaknai. Tamo biriman manwi ba tini o bwsarokni uanama kirima phai thangmarokno o bubagra tini bemar hamya hamthwng hinwi but paya chongmari kwplai khainani. Obo hairokno rwksawino Tiprasa lukurok mombati soklaimani hasteni Tiprasarok. Jora rwma bagwi tai tini khai chini para Gamsa Kobra o chwng bwkha bai bwchakha. Tini bisingo chwng tini Jisu no bo prayer khainai, plus o chini bubagrani, bishes koriya bubagrani bagwi. Bini chongmarini bagwi bo kwplai wngthung, bo jitithung hwnwi chwng Ishwar thani surio, jani ja mani mani suri laikha aro, hwnkhe bini sorir bo kaham tongthung, bo chini hani bagwi se lorai khaikha khe, chwng bini bagwi kisa dukho kosto maya phano chwng tabuk prayer khaiye bini bagwi suri laikha, abono jotono kha bai khuk bai phailaikha bini bagwi suri lainani. Hwnkhe tei emango bo chwng message mano mobile o je chini phola kwthar manai rok, mum rok, dukati rok sogwi di hinwi obo hai message bo mankha, teibo chwng bo bwkha khang khang wngkha. Chwng le obo hai khaina nango hinwi tinini bisingo chwng message maneno, tinino prochar khaiye. Abo chwng jotono Gamsa Kobra buma bodol jotono Hindu Khristan wngya o jotono kha thansa khaiye khailaiye obo hai prarthana khailaikha. Hwnkhe bishes koriya chini bubagrani sorir ni bagwi bono Kaitor bono susto tongthok kaham tongthok hwnwi no chwng oboni bagwino bishes prayer khaio. Tai samne mas 2 tarigo bo chongmari lekhajaknai, o bisingo bo Kaitor bono ashirbad khai tongthok, tai plus bo chongmari bo bijoy wngthung, bo chini hani bagwi lorai khaimani, mukti khiklaimani, obo jahate magna tang thwito, aboni Ishwar bono ashirbad khai pohoro khai tongthung hinwi chwng jotono kha bai khuk bai suriwi yapharo. Chongmari kwplai wngthun hinwi se nok to chati soklaio na. Hwnkhe nong abole bwkhao kisa sondeho tongma hai wngthun si. Kunu kunu kirima rok de tong. Tangwi wngna si nangnai hinwi to kok rok to tong bole ose wngnai. Nok le wngthun hinwi se mwtai suri laio. Wngnai, wngnai ni hinwi no chwng. Kwplai to wngnai. Wngnai. Tai bini sak hamya, aboni bagwi bo chwng suri da. Bini bisir bak wngkha bini sak hamya ni bagwi chwng surio. Kwplai wngnai chongmari. Kwplai ni kwplai wngthung. Bwswk wngnai. Hwnkhe oro swngna muchungmani hinkhe kwbangma bisi swkang chwng kwbangma dal bidal political party rok chwng nugwi mankha. Nini BJP wngthun, CPIM wngthun, Congress wngthun.